Achotsü abinü amünoti te yocho, lu mito lile, ta nyükhe mütsile. Hütsüeko lu Abüdongba te mühanung nyükhe müthehba kihching. Akirü ko yuchirü Tsingrangba müwajüng. Lu mito lile, ta nyükhe müle. Achorü Reverend Rico Pastor Akohang. Ihnü lede müiba, yutsirü yutsilarü, khütoi. Hiba amüsa nyümong la, Abüdongba Jisu Khrista sü dikehjüsohnung. Ihsa shimükungnü chehcho liba takhi arangcheh la, yekhe jichinü khütoi roko, nührü apüm yang Khrista la müi salam, mütoza imüchire. Tsularü khüdunü, Bible khütang tsitsanü, himüchiko, künyangre, thalinü bekhyah benü, müchinung, tangi hütsülanü, yekhe akhi, yekhe akyonü ihsanü nyichonung, mükapnung. Khode ihsanü Mati tapu sangreba münga lanü khi kyorünü hütsütade Jisu Khrista-nü nguchiba tsü khütang tsünü abinü yangkiti ko yangdongti ta hütsülanü dikeh lile. Jisu Khrista-nü tsingyubade city, town ko villages yangkiti ako town papati, ako yang papati, ko thingnü pachoe, ako adi ihsa apümnü lichiko. Hütsüeko, Tsingrangba yuse atsa tsü, ihsa müling tsunung yongnung mah tanye Bible itself, khütang tsitsa yo lile, yangdi la sü sophonung. Yangda la sü sophonung, azikyarü te sü sophonung, atirü sü papurü te sü sophonung, Abüdongba Jisu Khrista ibi yang paro tashi, Abüdongba Jisu Khrista-nü yudsirüti te, nührünü, yucho apüm lang wüng, ako tsingyu, sürünü, iyu, ichoro ko lasih thamülaro, arüh apüm papijang ping limih müshangte, I nührü yola ze lile ko, yudsirüti khyang nyümki kyoba nguchi tsü, Petro müling mah, tangi süla, yudsirü nübi ko mülung apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, yangditi, ako yangzati, yangdongti, apüm ko thingnü, dangkhidangnangnü, Tsingrangba yanglih nengdang tsingyu rüchicho, ihsanü arüh sangreba münga la, ade yuchiko, hütsü akang ayung nengdang, Khrista anyüh müro tashi, hiba yu arangcheh tsingyunung, Abüdongba Jisu Khrista-nü uchamüla yuchicho. Anyüla, nünü ade Bible la khi yuchiko, Jisu-nü, synagogue la, nüduko tochoe, tsingchoe, ako hütsüsü, ngunung. Synagogue, ihsanü ade, lithro, ako yonung kohle. Abüdongba Jisu Khrista-nü, lithro yangchicho. Abüdongba Jisu Khrista-nü, amülung shibülungba yangchicho. Ako tsingyucho, yocho, ako amülung khütang ngucho. Hiba lithro, amükopu hi, yorüba mah, tangi süla, lithro ko yoba tsü khütang adongte ko amüwanung. Tu nyitho lile, nyekhe mühle. Khürü, kuthsi khütang liba tula müyung baba, bengla hi müyung baba tala, tax mükang atala, government-nü, kakinung kungrarü tsü khüta to sobo yongrü, zake zake bünungrü, government tsü khüdubinü asi tsaiko. Thonginü tsino mülijerele, apüm hiro yo mütso, beli. Kuda rong rong nü chongdo baba sa, 2000 no sa apüm themüdong he. Kuthsi sa di misha pesoni. Tula khüta mütsa kuthsi rongrü lirü tsü, amüli. Ilümrü lirü tsü, amüli. Alirü tsü, amüli. Palu shidüm, amüli bikangko, atsa arababa bikangba liba. Hiri yola anguchinung ihsa yudsirüti, nünü sa arüh te toro. Nünü sa arüh khyang, amo tusa. Amüli changdanung sa, arüh nengdang nguchinung sa, tu thongcheh liro. Yujeba ye khüdu la si tsabalanü, münoro chanye, hiri amülinü, ra liba tila, nünü tu nguchiro. Ako nünü sa khüta yachiro. Lithro, ako yangli yangthsa tsaba, chanye di müte chade, chara da bibo. I yangnung khüdula, lithro khüdula revival khüde. Dikehrütinü, aya, atsungba. Ihrü lithro kamalinü chinglile, tu kamalingo. Kama to khode, ahi asi mülitanung bekhyah chinü. Deaconti apüm yanglih yangthsa thsabanü, khonguchola tu, thorümüla, ihrü deacon board nü, khenyecho bathore. Arüh tunü direction jünung, ako arüh tunü nguchisohnung. Ihrü lithro tsü yanglih yangthsa thsaba pohki ta lilere. Hamüli anguchinung ihsa parü lithro pohki li hütsüta liba. Ajula tsingra chidi amüko müreko. Home mission. Nguchinung amüla. Tingyocho, nünü sü khaita shila nohlüm choyaro. Lithro la atsanyang, lithro la khüdupinü atsanyang choro khangba. Atümi, hi thapta liko, lithro khüdula, pastor te, ahungrü, lichoba, khüta, khüta khichong, arübai. Pastor banü, chengi da shila ahungrü lichola, müchicho chereko, mükünyang da tsa. Müpsehnung e, training lichoba, aparü licho, training lichoba. Dikehrü akyashang müli, anguchinung, hamülikrü. Lithro khüdula, sadi yuzi chingko, arüh board nü. Mütsa hita li nünü mu hita rüta yuzi müchechinung e. Sheliba, thali lithro la khayo kangpai pala e. Hütsüba pümchi, lithro pümchi tsü, arüh tutunü, thana thanyang lichoba. Yuzi, yuchi lile ko. Lithro pohki atsanyang. Ihsa, lithro ani müyonung, ta chumulanü, ihsa Dimapur hi kala, lithro khüdu lile, hütsüba lithro la, pastor banü, deacon ba khyang lacho, meeting la. Pastor banü, deacon ba khyang lacho, akola, pastor ba ta, lithro lanü, sheli socho, atikehcho, eko, atiba ko tikehcho. Lithro la, dikehrü, theology khire, ako yu meeting la, amüdong nengdang, ritaba, mükohche, ridong choroba, deacon ba khyang shingba, amüchap la shing la chonü, pastor la sochoba. Lithro khürü la, pastor lümchodu, pastor ba lithro e, ako tichoba. Lithro khürü la, pastor ko, amüdong dikehrü, mükhong dikehrü, deacon dirü. Ataliba, tu anguchiba taba nührü shesherü tunung, ihrünü tu yorünü khüta tu nguchiba yoba, nguchirü dikehrüti anguchiba taba. Deacon tinü yang kangyanung, deacon tinü mong kangmanung, khütala tunü, kangkichola, tu mong kong dikehrüti, tu chiya chicho, nükarü, lithro atung dile mong. Lithro la atsanyang, ashimüko ko lithro la, mong kong dikehrüti noro nong thade, khüdupinü, lango khüdu test thsanung, ako interview thsanung, diyorüba, ta müshedela, arüh liyong la, mülenung, arüh yangdong la, ta mülenung, hütsü thobai. Interview la diyorüba, ta ni liyong tingmirüba, interview thar, lango atsata la tharüba, ta ni arüh tutu la, yangdong anyüh la, nü anyüh la müshedela, arüh yangdirüta, hütsüba yangdong müshenung. Adikehcho lile ko, ashimüko, lithro la atsanyang, ito, ito, abalang, tingmuchila chide, home mission tsanyang ba shana ba hila, aparü nü ro makalam chino were, nü lithro la, nü yangdong la, nü ramudong la, tu kalam yong liro. Yekhe mati lile, chong, yong, nguchi, Abüdongba Jisu Khrista rü khangki pohki akongo, nü chukurümrü, tu nguchi yaro, tu khüta thsaro. Amilang khütang künyang tong khi künyang ta linung. Khode kuro chinungnang, i kurümba te pena taba, i kurümba te mükhi mücho taba, adela i tu taba, kurümrü kalala, achota ni mücho taba, abalang bakanglang, hingang rimüre roh-i, tani kurümrü kalala, atsanyang choroba, mütu taba, i mükhi tu taba, liba, yuti rü kukhi arong ni lebo. Abüdongba Jisu Khrista jingte hütsüri anguchinung liba, hütsüla khode kedarünü, nü yo home mission nü hütsümarüto, nü la balang kejo khamlang anguchi hütsümarüto, Abüdongba nü, nyekhe, müti lile, lunü nitho liba, hitoi anguchinung liba, kuchi kala, thela rükala anguchinung liba, thela rükala khütibinü müke mükuta, ani zoro khang ani ba pachetinung, ani zoro khang la ani pachetinung, tudarü ro khang la durü pachetinung, akeda mani jong kukila atsanyang nü chingba, lango khüdu chodo nü choda nü ta khang la, di choro ta, madang ta, family, tudarü durü kala, hütsüta family ta choba anguchinung ato. Achangka tsü, Johan müyü, arüh sangreba münga, i khinü, hiba yu changkanü wangere. Ihsa apüm ninglang nü hita khinü, Johan müyü, sangreba münga lanü, ihnü, Tsingrangba yu, hita khinü. Cho müyü liba, mahkhang, chinung, ba, nührü choyo. thsamüdongre. Sürünü kharo abinü amii ngure, ko lede nengdang akang asi thsamüdongre. Hütsüta ashuba ko akaba anyüti künyang tare. Sucho, kehcho, tingho, nyitho lile, tuta nyitho lile. Ako hütsüba lula, ashurü, ako akharü, apüm amii ngureko. Nüsa amii ngunung, ihsa amii ngunung, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte, Jihudarünü, ono manye liba, mahkhang ngunung, ihsa Dimapur la, atüza. Chünye, Jisu liko, cho asang, liba, rinung, Jisu tsü. Arüh nengdang, bekhyah nyümong, cho müya liba, mahkhang ngunung eba nührünü chore, hütsü limih shutsa la ti Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü. Tale anü mahkhaba tsüla, bekhyah müsüla, hütsü tali, limih shutsa mahkhaba yo. Tale chünye binü dikehba, hiba bekhyah binü dikehba, anü mahkhaba la, anü khyang, akang khaku kehcho, Abüdongba-rü nguchila nola mütacho, ihsa apümnü künyangta, riba suba nguchi hita pastor müling, mongkong dikehrü müling, ako jingdati müling yo arüh yo ko takecho, nü khyang yangkehcho lile akang nguchi, lu nyitho lile nyekeh mühle, nyekeh mülichola nü nyekeh jürü, khüdu khüdu thsanung Abüdongba-nü thsadare. Chünye nünü amübü jüba tsü, nünü hütsü nyekeh jürübai. Chünye nünü dangkhidangnang jüba tsü, nünü nyekeh jürübai. Chünye nünü adrongchehcho, hütsüri nguchila amülila rodanung, nyingchoba tsü, nü shikam Abüdongba-nü müwajünung lang nünung. Hütsüeko sünü kati, Abüdongba Jisu Khrista yola yocho roh-i, lu nyitho lile. Lu nyitho lile, nyekeh mühle, tunüo, hila, hita yonü lile, hila, achangka tsü hinü, changka nyünung. Nünü kiti kuma wanye, müyuti li müchinye, müyuti rünü darila, Shantanü nü rochele, nünü hajar müjachele, chomi ta yojachele, Jisu nengla nguchi azao, ajingte chiti lile. Ajingte chiti lile, nünü Jisu mükyang yangnü, azarü nü nungkohle, azarü nü nungkohle. Limih palang, nyekeh chonü mübünye rong, nü kukhila, nü kakila, nü rükurüm rükala, aromi rükala. Lu nyitho liba la tsü ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla, chünye binü dikehba nyekeh chonung, lu nyitho lile, nyekeh mühle. Hütsüeko Abüdongba te nyekeh ching, hila ihsa nang trümba, nguchi arangcheh nguchinung mükapnung ko, hiba yu khüdunü chehchore, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü, Allah, müwajüng.